Boom, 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 siin Joosep, ja täna, täna pean olema veits vaiksemalt. Miks? Sellepärast, et vanemal on teises toas ja põhimõtteliselt on väljas neil Team of the Year'i teine laine. Ja teise laine all nimelt ma mõtlen Midfieldereid, täpselt nii. Põhimõtteliselt võtame kammi. See on lucky gum, see toob meile õnne. Me kammime juuksed ära. Me võtame soojendustressi maha. Me lükkame selga enda. Täpselt nii, ei kellegi muu kui. Zlatan Ibrahimovici. Nii, aga põhimõtteliselt nagu teie reaalas, kui te vaatate seda videot, siis põhimõtteliselt võivad juba väljas olla ründajad, ma pole kindel, sest kindlasti on juba üles läinud see eelmine video, kus ma twerkisin. Põhimõtteliselt lähme siis kolm päkkide juurde. On uuesti 50k päkkid ja on uuesti 35k päkkid. Avame selle 50k pakki ilma no superstitioniteta. Ja loodame, et meil on pakis argentiinlane Di Maria, saksane Toni Kroos või hispaanlane Andres Iniesta. Ja et see oleks sinine. Informisko ja see jäi videole. Oh my god, jaa, ma unusin ära, et Team of the Year on veel ja Sanchez on ka veel ja Totty on, oh my god. Informisko tuli. Loodame, et tuleb kedagi uut. Ja indiaani hõimu laulud. Õsil! See back opening on jõhker. Õsil! Fucking sill! Õsil! Aga palju ta maksab? Loodame mitte mingi 5k-d. Oh, see läheb transferlisti. Oh my god, ma sain ju silli. Fucking silli! Kaistab tuppa sisse saada, aga ta ei saa praegu sellepärast, et back opening on tähtsam. Oh my god, te ei kujuta, et rahvus kui õnnelik ma praegu oma siin informisko! Aga me see lõuata kajuks. Kes siit tuleb? Teeme skip back rahvas. Ma läheskesin 35 graad praegu. Põms naag, 35 graad raiskesin. Informisko, yes! Informisko! Didier Drogba, tegelt vana legend ise. See peaks legendi kaart olema, miks PC peal legendi kaarte pole, ma ei saa aru. Drogba on vana legend isena. Me vaatame palju isko maksab. Oh my god! 135k! Money. Põms nag! See isko, oh my god, see tegi tuju nii heaks. Lükkame siin starting price'iks kohe mingi 10k ja puinau price'iks mingi 200k kuskil. Sest Lucky Ibrahimovic shirt! Ibra toidab, iga kell, võib panna rinnaga ära, puh, lihtsalt, noh. What the fuck, noh. Lego rahvas. No nii rahvas, põhimõtteliselt viimane pack ja ma sain kõik raha kokku selle 35k. See tuleb twerk pack, sätin enda siin lava valmis and let's do this. Yes! Ma ei teagi, mida öelda selle peale, sest ma sain torrese. Aga rahvas, olge tublid.
Informisko on olemas ja davai, vaadake meie videoid, muidugi vaadake ka teisi FIFA episoode ja vaadake muidugi ka meie Minecrafti stuff, mis iganes me oleme teinud, aga stay cool, peace, Ibrahimovic, nägemist.